Anjir. Tembak dengan P. Apa dah? Pendekatan lebih awal. Nah, identitas tuh pang sing ngaut kelorang. Benar dong. Yén bo ngalih Pétruk berarti itu ciri khasné. Ya. Bangsat ci, jangan kata bangsat dilihat, tapi bagaimana Pétruk mengabdi pada seni. Nah. Yén di panggung Pétruk, ya. Yén di rong telu leluhur. Mesra. Sarudin. Mesra. Oyang iya, koneng iya. Nah, kéngkén, Ibu? Ini bungut yang boleh masuk. Gue jelek bodoh. Adi bungut. Jelek potongan bungut. Makasih, Bu. Ngerang, gerah, ngerang. Wah, lama yo. Ngerang, panjang barong tabanan. Iya. Ngoyong lu. Aduh. Cara barong bang. Ini sing main juara. Semangat. Pada pesu bebungut tujuan. Sebiwur engkén. Oh. Sing teh nepukin bungut kéné. Sing semua, Bu. Sing orang potongan benyah. Ini udah suwun magambar. Wendang demen. Coba seruat gitu. Aduh. Ini kan, Pak. Sing ngoyong, sing kenyal Bang Yu. Pada yang orang bangkung dong, sih. Yakin ya? Oh, seperti biasa. Oh. Wong Pak, Pak, lihat niki dulu. Pak, Pak, Pak. Jangan ngoyong bareng. Jangan ngoyong. Ya. Sanggar komunitas Medang Sil luar biasa. Tepuk tangan buat penabuh duit, hebat, hebat. Jomba, jomba, jomba. Pak, Pak, Pak. Bareng jago. Ajak onyang. Gaim, gaim, gaim. Pak, Pak, Jek. Sulingnya pang sing ngoyong, Pak, Pak, wit. Ngerok. Siap-siap, bro. Ye. Bareng aja nasi angin. Wah, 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 Pak. Jek, gitu. Ora, bu, bu, ye. Pas lebihan, ngene kan, empat, empat, jet gitu kan. Tapi dia onyang, jet gitu. Ngerok. Adi bungut ya. Ini nih, coba, ini gamelan nih, jet. Bareng suling, kayak kolok nih, kolok. Bu, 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 kolok, kolok. Jangan, Pak, Pak, jangan. Oke. Siap-siap, bro, siap-siap. Ngerong kena, ngerong. Oh, sabri sekolah ih. Ngerong, pak, pak, pak. Waduh, lambat, lambat. Iya, oh, lambat. Iya, wah, konen. Adi congkak. Jang sing gedé di dia. Wih, galak adi mi kolok. Masa ada kedai ini? Sok cool gén kolok. Ulang, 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 ulang. Iki yang dua-dua buak mukamu. Siap-siap, bro. Iya, bro. Ayo, joget terus, yo. Sakit rasanya, ya. Wah, lama. Wéh, jebok mau bicara seorang nih. Megai sing. Ngerok. Ini di kolok, di kolok. Aduh. Aman, Bu, jelema niki aman, aman. Terus terang, dia nak sing percaya, oh, keriki nak sing ada nyén, ternyata rame luar biasa, suksma ping banget, banyak terus hati ini, luar biasa. Zaman jani kadang dia nak bomot gumi Tabanan kan hiburan. 7 hari yang lalu di kota Tabanan dan tinggal japat balik. Mangku lanang, istri, klian, pecalang dong. Sakit hati di begini. Kadang dia nak kene apa, jadi bin Tabanan ngaturang ayah bin, bisi ada membalik, ternyata riki ring jagat Ubung. Sepisanan semeton titiang ring Kupang ngelestariang seni dan budaya Bali rauh mangkin nonton niki luar biasa semeton titiang sami. Ibu-ibu khusus sampunang kali ini kan. Bé gedé. Bukan jam 10 kiap lain. Nggih, Om Swastiastu. Nggih, punapi kabar semeton titiang sareng sami becik? Sampun ngajeng samian? Durung. Nggih, kena durung masih. Oleh nasi marubeng mula lén kasar bo jagat seni bersatu apalagi. Mara negak yang mau langsung seret. Abang ada yang pragina, gua jelas pragina. Ngaba tas gadong, masa blanang kocokan. Mbok kenapa boleh nunas anak Buleleng, takénan tiang karya napi niki, Pak? Takénan tiang ring belakang, karya ngenteg linggih. Ih, sareng kuda niki, gua duang banjar ternyata. Di jumah dia gaé gedé niki karya ageng gedé niki nak satu désa niki hébatnya duang banjar. Bapak duwé niku luar biasa ya, duwé niki persatuan hebat, hebat. Jumah dia di Bangli nak gumi linggah mula seken. Persatuan sing ada, tapi nuwut-nuwutin. Bangli jumah dia apa yang milu ngetop di Bali kita milu. Udah, kerawan. Jumah dia nak kénten asal ada penonton, iya, kerawan. Makanya dia nak spesial jumah dia nak kénten, Pak, asal bu belai. Calonarang mah biasa, siki di Tabanan kerauhan. Jumah dia ngadang arja kerauhan. Pak ring ring ring, iya. Makanya bingung. Nak itu kena ketok itu, milu nak di Bangli sih ada nuning. Jumah dia pura pedadian. Yang saking Taman Bali, asli Bangli, tiang kos ring Batubulan. Kawitan Batu Madeg, Bobi Batu Aki, Astungkara Bungut Batu Kancing. Gue semangat ibu. Orang-orang bungut. Ah! Yakti, Pak, tiang kedelak orang jelék yang berdiri di Bangli nak mula kénten. Pura pedadian, dadi tiang jam 21, insang nyungsung barong, tengah barong. Pas muda kion, penelan Galungan, kesolahan barong. Wah, barong Melayu, wah, kerauhan, pedang. Wah, iya, bingung tiang. Dadi ajak 21, ajak 16 kerauhan. Pesisa bin lima termasuk tiang. Kéngkén carané ngejuk, terpaksa tiang milu kerauhan. Daripada sing mandum. Nah, kerauhan di mana aluh nempa, penéang lima nang ngregeh kerauhan koné bin. Bah, milu tiang. Otaknya bebeler. Kéngkén jadi carané pang maan ngejuk ané paling jegég. Cuma dia anak masemir punya gedé kerauhan. Sore ini main TikTok, petangnya kerauhan. Makanya bingung. Otaknya beler pang maan ngusut bangkéné pang maan ngisi sarwang kerauhan. Tulis sing ngidang, mata bakadong ngidem, bakadong ngregeh. Otaknya majalan, mata ngidem, cunguh doang. Adakin. Asal mi, buahnya tak bajang. Asal mau GP, udah buahnya. Udah dong. Makanya kadi mangkin liu, nak matur duweg, nak ngomong duweg. Jumah dia kasasuun musuh nak misi Dharma Wacana. Ayo nih, semeton sareng sami niki ring wewidangan jagat Bangli. Mangkin ngiring ke pura nunas, ica nunas artiné ngidih, ica artiné kedék. Bingung dia, ngujang kedék idih. Yén mbok kedék bekaruan seger, konén karuan. Jumah dia di Bangli siu dana kedék. Sing di lemah seger nang masih. Konyang lemah buduh. Semangat. Mula penggemar bungut yang ibu. Makanya kali niki liu nak matakon, blau. Blau tu uling ngejo, tiang uling Bangli, ngujang boé kété, ngujang giginé kété, ngujang mesti kalong puluh, ampura nih. Tiang matur gitu sani semeton tiang niki ring wewidangan Ubung. Niki bukan kalong puluh, niki wénten sejarah. Pekak tiangé mangku, bapan tiangé mangku, tiang niki calon mangku. Makanya dari tiang niki anggap gén tiang gladi mangku. Makanya di Bangli niki mangku duang sai. Yén Taman Bali niki Bangli daerah Kelod. Dua wénten duang sai. Yén Bangli daerah Kelod, patah kadi niki jero mangku memantra. Napi yang membeda cara memantranya? Yén jero mangku jumah tiangé nak polos-polos. Contoh. Jero mangku jumah tiang. Wai wede, aso wede wede pranyam suko jriyam dharma santanu widadam sampurna saprawadaya, om ring saprabu suwaraja, nama nama swaha. Jero mangku jumah tiang. Yén jero mangku di Kintamani lén mantra. Kintamani, apa ya bantané kéto orangnya dengan logat Kintamani. Mangku di Kintamani. Meratu Baduka Batara. Niki sampun katuran daksina amadaging lupa. Ane kunteran nika jadi baginda tan wénten kacang komak kaniang kacang kara. Om rang risa pramesiwa raditya iya nama nama swaha. Kintamani. Makanya liu berpikir apakah dia melecehkan, apakah dia salah, nénten. Daripada raga bes aéng memantra tapi sing nawang artinya sama dengan pocol. Kesederhanaan, tulus ikhlas kadi semeton titiang niki nangun yadnya di Pura Puseh, Pura Balai Agung, astungkara ke depannya jagat niki. Lemah ripah loh jinam. Sarengan depan abuh luar biasa. Sanggar Kolok. Sing sentimen, sana ya. Woi! Agak dini di Bangli mau kecetik. Jani Pétruk pesu. Gamelan gitu nih. Dingeh kan, dingeh. Gamelan. Bé, bé, bé. Lo? Inggih, semeton titiang riki ring wewidangan Désa Adat Ubung. Ping kalih nika ring wewidangan Jagat Kupang. Minab wénten silih tunggil sané jagi makawin. Liak Ubung! Liak Ubung! Mangkin niki cobaken wénten bangké majujuk. Mara pesu konyang kuluké ngalun-ngalun. Inggih. Nawegang ring semeton titiang. Nyama braya jabané Gusti Panembahan Sunan titiang. Wewidangan Jagat Ubung, sapasira sané madrebé kalawan sekarat iring bakta mriki ka panggung. Mangdané becik antuk upakira. Napi selanturnyané? Apa né apa mai? Bangké né. Udah ben ngaba bangké, bangké bu standby. Oh, ada bangké paling. Sing ada bangké paling. Oh, uling tuni ba majujuk bangké né. Hah? Ba magamelan sedih. Teka bangké né, dikit, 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 dikit. Nyén to. Nyén pesu, to gamelan bangké. Cang pesu. Ci gamelan bangké. Cang bangké. Héh. Tumbén ngayah mai. Penabuh matolihan nah. Anda anak muda. Anda anak muda berkat siapa? Karena orang tua. Tanpa ada orang tua, tidak mungkin Anda akan bisa melanjutkan ekspresi Anda di depan publik. Jangan coba-coba penampilan ditunggu oleh masyarakat, penampilan legend. Legend tampil, tapi Anda bertentangan dengan penampilan orang tua. Mara nak tua pesu nglek-lek angklung gamelan. Berarti Anda tidak setuju dengan penampilan saya. Eh, anak muda bangsat sih, wéh. Mara orang bangsat ciwé di belakang. Héi. Pertanyaan poin sih, wéh, orang. Mana apa? Bangsat ciwé, bangké. Masa bener? Dedane orang bangké apa kéné? Makané da penabuhé pelihanga. Da penabuh pelihanga. Pragina harusnya kerja sama. Kerja sama. Ada penabuh magamel pragina ngigel. Bé yén cang orang kéto kéngkén. Ngigel. Ngigel. Men. Yén cang orang bangsat ciwé kéngkén. Awak sih ngomong kéto. Sing bang ngigel. Melah ngomong nah. Bén cang sing bang ngomong, coba orang bangsat ciwé. Sing bang cang ngigel, sing ada cang ngigel, tapi masyarakat Ubung masih tetap mencintai. Kelebihan seseorang jangan disamakan. Sing bang pentas ditu di Badung mai ke Tabanan penempel aja. Menurut Indonesia, nu demi. Man kena tua. Boy, boy, ya undang mai ngaturang gaya ngigel nih ada penampak. Ngigel. Emang ada dapur. Ada dapur yang cai. Pesu. Pesu. Cang ngigel. Gamelan. Ngigel. Ngigel. Kerja sama. Kerja sama. Cai ada ya. Ada penabuh. Bukan penari. Yang cang. Harusnya ngigel. Ngigel. Benar. Penabuh apa tuh? Ada baru tuh. Baru tabuh apa? Angklung. Angklung. Benar. Yang angklung versi dini di Ubung. Hah? Tabuh apa? Tabuh bangké. Tabuh bangké. Benar. Cang matakon kén cai. Mungkin. Mabalih calonarang. Oh, saya cang ngigel calonarang. Selesai. Oh. Yang ada calonarang tabuh angklung misi bangké. Misi. Bangké itu ngigel apa sih? Lah, ngomong ceplas-ceplos, Anda boleh berbicara di depan publik. Jangan dianggap sepele, masyarakat Ubung. Intelektualnya, spiritualnya luar biasa, tawang. Mara kéto. Gamelan igelang ibané. Matimpal. Matimpal. Timpal cang. Aran bo calonarang bo karena bangké meteken, masa bangké meteken. Keniang ibané. Bang sing menyalahi aturan bertentangan dengan penabuh. Bener cing lah timpalé. Cang lah timpalé. Bener lah timpalé, ya mecang gamelan kéto. Ngigel. Ngigel. Hargai timpal cangé, hargai. Maaf. Oke. Dong oyo, dong bener makan. Pas timpal cangé kita lagi. Bikin emosi sini. Men? Cuma baju miyegan mai. Karyo tawang. Ini boleh caci jacau di Bangli. Ati tiang biar beda, biar joh. Bangli penebel, namun ati ki batin ini angon kena tawang. Tidak emosi mai. Sing ya, miyegan. Bertimpalé magamel, Bro. Bener timpal magamel. Medang sia, cang lah timpalé. Oh, medang sia. Bener. Cang lah timpalé. Timpal. Cang matakon kén cai. Nggih. Ben lo cing lah matimpal. Timpal. Mén cai mai. Pura besar. Pura besar Ubung ini. Ija ki bareng. Ija menaik mobil. Betul. Nggih. Sing mobil cangé. Adi sing yo orang nyemput tadi. Lo timpal cing lah yo orang nyemput ke Bangli. Sing idangé kolok mencret. Di kolok mencret, aba ko anu ko UGD. Ngomong melang timpal, péh, mara mau timpal. Timpal? Dukung kedang cing ngomong. Deng lék-lék, ya mai beneng. Ke Ubung penebelé di mobil cangé bareng. Beli bensin. Sing beli bensin, nyén beli. Tuh. Cang. Mén tunian tuh mereren di itu di marga tuh. Oh, kemudian saat ini jodoh. Sate. Oh. Lah ya, cang sini. Pulang nambah cang, Bro. Nambah. Di Bangli sing ada dagang gitu. Sing ada. Ya, John. John. Pindo nambah. Pindo. Dak, cang sini. Bedak. Nyén mayah. Bro. Tumbén yang kéné. Ngayah mai ka Ubung magenep korban yang. Yang matemu, matimbang wirasa ring semeton nyama braya, uti panembahan suryan titiang. Ngajak timpal. Enak di mobil tiangé negak, di muka ya negak. Péh, di muka negak mecil apé menekang batis ya. Sombong cerbot. Ané ngelah mobil dori di garase ni medem. Yang sing masalah, itulah enaknya mereka, anak muda. Tidak menghormati orang tua. Orang tua tidak dihormati oleh anak muda, tidak masalah. Kalau orang tua tidak dihormati, jangan coba-coba anak untuk melangkah ke depan. Buktikan kata-kata saya sebagai orang tua. Lé, jangan ngomong. Nah, jani kéné nih. Jani boya tawang mula penggemar Pétruk liu nih. Tapi cang kéné jelas jujur nih mumpung ada orang ayah. Nah, jujur kita terbuka. Dija keljang sabuk ané. Apa? Adi liusan baru macelep. Eh, foto, Kak, foto. Ada cewek-cewek, "Kak, foto." Ada PKK, "Kak, foto." Cang li bucu ada ngrunguang. Abus, dia nggak bos sabukan Bangli, men. Bukan ngalih sesabukan. Men? Legend. Yo, ngangon sesabukan kalau legend, dong orang cai mai ka Ubung, béh. Kupang, Timor, Sumbawa, Sumba. Eh, lemah cicing. Kupang. Duh, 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 duh. Né, né, né. Né lawanan né. Sing. Ya, sing masalah. Yén pada iya ada mundur, tiang cuma ada iya, amah kéweh, apa bin batu. Sing anu. Lo boleh angkat, tapi iya, boleh arak, boleh minum, tapi pakai ukuran. Ampura. Sing aman bin kena arak yo, kéné punah sesabungan penyéwékané punah. Aku sing ngabuk penyéwékan ngujang nyak konyang pajang-pajang jegég merebut butuh legend, legend, bungut legend. Betara Ijo. Men? Usaha balagu. Menang. Yo, patuang. Niskala beneh ban nglaksanang apa-apané, selamat, amasé punah. Mati di tempat, jangan coba-coba. Dah, sekarang orang cai mai ka Ubung sama sesabukan kecil. Makané urin, cang carané kéngkén. Cara? Men. Cang mau biasa mai. Oh. Ida orang tu, ida mara di belakang. Bah, bosi kalung. Oh, iya. Bah, jang tiang mau. Ampura semeton pemuda sareng sami. Yang mau biasa niki, niki kan mara pergino di sini. Yang berbicara apa aja, jangan menjelekkan saya. Coba, cai. Coba cang munafik dadi jelema. Men carané. Yén cang. Hah? Cang ngomong sesabukan. Men carané di PKK. Wih. Muda-mudi, Pak. Jegég, jegég. Kéngkén. Kéngkén. Hanya bermodalkan satu huruf P. Hah? P. P. Kemana kok cewek? Menyat, oh, kenyataan. Oké, itu mah aduh. Waduh. Itu main-main kena dua. Wani cang semangat kan main dong. Naik ya. Ada kedon muda-mudi lewat ini P. Ada ibu-ibu P. Ada ibu-ibu pajang P. Cewek seman tabrak carry payu cang. Ya, bener-bener nih urin nih. Dija dulu satu huruf man cewek. Satu huruf. Pas ngaé-ngaé buktikan. Buktikan dapat cewek. Hah? Cang berbicara apa adanya. Oke. Dia main-main. Yang beli main ke Gumi Tabanan. Hah? Ngalih cewek. Hah? Pelajarlah situasi, kondisi cewek, apalagi hubungan wilayahnya. Kabupaten Tabanan. Coba-coba ke legend. Oh, P itu maksudnya pelajari. P. Pelajari. Benar. Oh, berarti P itu pelajari kan? Pelajari kan? Men? Ada arti. Sut pelajari? Pelajarilah. Hah? Situasi cewek di Ubung. Di Ubung. Oh. Kalau sudah kita pelajari situasi kondisinya, tembak dengan P. Apa dah? Pendekatan lebih awal. Dia main enak tuh. Oh, gitu tuh. Pendekatan lebih awal. Ya. Biar subuhnya pendekatan. Pendekatan kalau sudah kita kuasai, Hah? Kedua belah pihak. Hah? Cewek itu. Hah? Tembak dengan P. P apa? Marusan pacaran. Anak muda, anak dengan cewek, Oh. Pasti pacaran. Pacaran? Bener. Yang subuhnya pacaran? Udah pacaran cinta, sama-sama cinta. Hah? Kalau kedua pihak sama, tembak dengan P. Apa, P? Marusan. Hah? Padik pinang yo mai ke Ubung. Oh, padik pinang. Bener, oh, iya. P dong. Yang subuhnya padik pinang. Kedua pihak sama-sama setuju. Oh. Tembak dengan P. P, P. Barusan perkawinan, pernikahan, pawiwahan. Main-main. Oh. Kena dua. Oh, yang halo-halohan yang nganten sing ada perkawinan. Sing yang perkawinan. Hah? Tembak dengan P. Apa? Perkosa. Ngoyong, sini. Waktu main orang. Mari ijo, nah, kadang demen konyang-konyang intelek-intelek kualitas tinggi konyang. Karya ageng mau tamu main sini kurang orang perkosa. Awak seniman legend, seniman lawas perkosa. Yang mau orang perkosa berurusan dengan hukum. Jadi hukum udah sing mandang bulu, biar jenderal, biar apa boleh hukum kalau kan cai. Perkosa yang diperkosa P ciman. Polisi. Sampai penjara. Kasal bengoi. Udah sekang. Yang bu penjara, dong orang nyaman di penjara. Dong berita hoax. Pasti tersiksa, batin tersiksa, tidur sing enak, makan sing enak. Pasti di penjara Petruk langsung reres. Kasar lu ngeres, inik-inik ang tembak dengan P. Betul. Pengabenan. Nih, udang siu nih. Udang siu, nyemak belakang jur. Jung, ujung, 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 ujung. Wah, macet jalan. Wénten napi niki, Pak, macet? Wénten pengabenan. Sira ngaben? IP. Petruk. Pendekatan. Pendekatan. Lawan, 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 lawan. Punya kalah. Lawan. Lawan, lawan. Punya, punya kalah. Punya kalah kan. Biasa. Tumbén main. Ubung. Siap ngidang, ngumatiang pergi wayah. Maaf, nah, tiang sih, ya. Saya merasa tiang. Tiang ceplas-ceplos berbicara, tapi akhirnya bagaimana? Terpojok tiang. Menang, cai. Pétruk pengabénan. Antusias ketawa masyarakat, tiang kan masalah. Anda karena bisa mematikan orang tua, Anda ketawa, memang benar. Tapi, nih, begini dia tuh jelema bangsat. Tiang kan ngerti, tumbén tiang kéné yang nih. Kok bisa mematikan Pergina legend, tiang heran. Tiang terima apa adanya. Saya kalah, Anda menang. Anak-anak muda, menang Anda mematikan orang tua, tapi di mata orang tua, menang Anda kecil bagi mata saya. Yo coba-coba, cai nah. Depan publik, cai. Ngidang macam jelema tua. Tiang matakon ka cai. Gedé bayun ciné. Gedé. Yén ci gedé bayun ciné. Hah? Ngidang enak tua. Eh? Cang jelema tua. Ngaé cai. Molah cang ngidang. Adi liu kéto to. Yang penting kan arak. Bé, orang arak, orang arak punya pasal kéné. Eh? Punya pasal kéné. Melah ngomong cak. Men? Yén cang punya, ampura ring pemedek. Sareng sami ngalor ngidul napi punyan napi kéngkén atau titiang iwang napi patut. Punya. Bé punya. Nah, yén mau punya, kak gede beli. Ada ben, ada ben. Sing. Makanya nih. Sing cang matakon. Hah? Kena sing awam tekén arak itu. Hah? Ada itu kan buling pidan ada nih. Satu seloki, dua seloki, kan gitu. Satu seloki, dua seloki, oh, biasa. Bin lebihan cek. Lebihan cek masalah. Nyak luung bayuné. Ah, luung bayuné. Ah. Bayu luung. Man? Ulun nasi injun. Nasi injun batis magrijogan. Maaf. Tiang tan masalah penyajian semeton tiang ring Ubung. Pecalang, napi ja wau. Né kak, né bang, né aman ya dong. Ah. Beli cang tuh. Hah? Bang cang, apa makelentong. Tapi sing manarak. Sing tong waktu habis itu. Ah, waktu habis. Nggih, ampura. Sing yang kantong kok bak habis. Man. Yo antusias udah mendukung Petruk seniman gitu. Suksma penabuh. Luar biasa. Tepuk tangan, paling bisa. Antusias, wénten ané titiang, pemedas sami-sami. Gitu. Wénten atur titiang menawi wénten manut ring tekayun, ampura. Diatur titiang ten bawa pentas ring PKB tapi kita ngomong apa adanya. Apa nabi lu jani? Kita titiang lepikan. Oh, Bang. Sing nawang berita terkini. Berita terkini? PKB Denpasar setahun sekali biasa. Setahun sekali? Tabanan ngelah PKB. Mah. Ngelah. Ngelah. Ngelah itu macam-macam, Ji. Iya. PKB. PKB. Pemuda Kupang Ubung Bersatu. Pemuda Kupang Ubung Bersatu. Ah. Langsung tembak dengan P. P cicing. Dan dari nika Pemuda Kupang Ubung Bersatu, tapi suksma titiang prasida rauh ayah tangkil ring kacunduk ring Ratu sareng sami. Ledang ampuraya. Nah, jadi gini nih. Jadi, sa bedukung bejugja kejak dua. Ya, kena kado ngalor ngidul. Awak pengayah tuh. Ngujang jadi sembarangan pengayah. Upakara apa koné jemak? Gaén muani apa? Mébat, upakara, tetaring. Bener tetaring ada sebuah peragat. Wawalungan. Bener ané jemak jani. Istri-istri pun memargi. Bo, do. Jani gini. Serati Banten, bo. Do ego nak wani do. Sing demen kéto, Cang. Jani Selahin ané istri-istri, ané kén kenjel aturin budal. Oh, gitu. Pang bergiliran. Oh, nah, dini nah, dini nah di Ubung nah bebas. Oh, gitu. Oh. Bebas, ada saling dukung. So, jadi gini, masalah anu mungkin yang masalah, oh, masalah sing ada. Jadi gini, ya. Pang sing kasép, pang sing lambat, ragu apa ngayah. Jalan, jadi kan. Nah, ngayah, nah, ambure ya, apa ngayah, ya, maaf. Gerong kilo. Jalan. Oh, ali-ali. Sekenam kan, Pak? Sekenam. Dadi wayah karya ini. Tumben, tumben. Wih. Lu bocah liu gamelan masih kalah. Wakil buung. Wih, hebat dini kan mbok karya bos. Ida olas. Bondres, Bolale. Ini Petruk sih, mumpung nu hidup. Langsung ke Bangli nelpon. "Kak, Kak, ngigel koné, Kak." Nyén aja. Cang, Sapri. Wih, liu sajan. Gumi di Tabanan sugih, Kak. Jeg sugih, dé mara makarya uli kapal pesiar nyaman cangé mulih untuk ngaturang bakti, gén. Kéto bakti gén Ida Betara. Nyaman cangé jumah ada makarya ngoyong di kapal Badung mulih sing nyidang. Nyaman dini di kapal pesiar ngoyong nyidang mulih kéné luar biasa. Wéh, mula hébat nih gumi Nusantara nih. Apa dan gumi niki? Mula kéweh nak ngalih gumi dini. Jeg ngigel di Ubung. Kali nak di terminal Kupang, Ubung. Menang kaja dini gumi sugih sing kuangan tai. Mau siap pokoknya diutus. Aduh, yén inget-ingetan nepuk panggung kéné, nepuk ibu-ibu kira niki, péh, meset sirahné. Jumah cangé karya masih di Merjapati juga Tumpal Andap. Konyo meset sirahné karena karya puruh konyo. Semengan ngayah, sengai ngayah, sanja ngayah, semengan ngayah, tengai ngayah, sanja ngayah. Tapi astungkara semeton titiang wénten ring Ubung Kupang tidak pernah merasa lelah karena yadnya adalah sebuah bakti kepada Ida Betara. Wayah. Mapayas ditu, ngencoh bedlot. Kamar mandi linggah sajan. Wih, dini kan bocah nepuk kamar mandi linggah sajan. Linggah. Begitu. Jadi ngencoh, Pak, bebas. Jelep di kamar mandi, jeg cewek beli tengah. Sing kunci ya ibu-ibu. "Eh, Pak, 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 Pak. Nak lo niki, nak lo." Niki masih anggon nak lo, ya. Tapi aget ini tuh. Ini ada dongos ngencoh misi kamar mandi, jumah dia sing orang kéngkén tuh. WC sing ada, terpaksa ngigel. Ngencoh dija ngencoh. WC umum. Jelema ditu, cicing ditu. Teh punyan biu ngencoh. Pang sing ada nolih kipak-kipok tiang. Jumah di Pura di Prajapati jeg kecerit, mara pesu cai, "Pak, Pak, Pak, Pak." Kita mara tolih dija munyin jelema, ternyata ibu-ibu nyongkok. Itu bakal dijahin tuh. Makanya yén ngrosang ibu-ibu cara diki pamekas, wih, sing ada nyaman pada. Makala niki simbol yadnya ini luar biasa. Nyidang mayadnya ulian sekaya, nyidang mayadnya ulian usaha, ngaturang hiburan sekadi mangkin semeton sané ring kapal pesiar, ngaturang ilén-ilén, sing nyidang mulih ngaturang pangubakti lewat yadnya dan hiburan beliau ngaturang bakti, sebuah proses bakti yang utama yang dipersembahkan. Onyo ngelah gaé né, pragina pules-pules jumah ngelah gaé to. Yang kalah-kalah ngelah bekel to. Betelah julu ulah né. Sana nak beli tanah ini ya. Kalau ngadep tanah, cuma ada tanah 1,5 hektar, kalau adep mudah to. 10 juta per hari, bu lengkap misi, penyanyi misi, merajapati misi. Di tanah waris adep uyut lagi, yén tanah sétra adep nyén uyut, bu matanem onyo. Sada uyut to. Tapi raga ini, pah. Yang inget, bukan Tumpek Landep nepukin ibu-ibu di belakang. Wih, seksi, seksi, seksi sekali itu ibu-ibu ini nemen gebah jadi itu. Khusus ngabang seksi protokoler. Pas ngap, ngopi nggih, ngopi nggih. Wih, yén budi ini pasti laklak biu, Bang. Wih, cek nyangket bungutnya. Nggih, laklak biu niki. Makanan spesial. Nggih, nggih, suksma. Wah, kondén ngejangjit bungut gedeg. Uling jam kuda ngaé poni pang nyak cara ombak pasih. Uling jam 6 jam apa ya semangat pas semangat. Cara kunan jang jumah bakal kijo ketong semangat. Kijo, Pak. Ke salon. Di, enak malu kopi, buat sendiri. Mama mau ngerejang. Ngerejang jam 4, jam 7 ke salon. Porin céléngé kanti mah cuma. Coba pikir ke salon, koné malu majalan ke salon, mapayas, dini nu makulot. Mangin ngamah céléng. Coba pikir jam 12. Brio kita bengong céléngé gini. Men kurang dengin apa tuh gedé jak céléng itu. Mapayas tumbel-tumbel mapayas misi wah bunga emas ini. Yén kurang dengin sih dari ibu-ibu niki sederhana tetapi sugih, yén kurang dengin lacur sok sugih. Gelang India 50. Ané imitasi itu sing idang meliang asli tuh. Gelang India 50, 50, 100 misi gelang. Yén tuh ajak ke pura muspa kalah kleneng mangkuné. Munga puyung krongsong. Turun kroseng. Yén tuh ajak ke pura tiang nak kéweh, tapi zaman jani tuh cara diki betul. Aja nih cenik-cenik, khusus cenik-cenik. Ané PKK, PKK mapunda, lansia, lansia khusus. Oh, niki lansia. Ah. Ngoto jak lansia harus gitu. Yén ABG, ABG ngoto gelen. Kalau ABG, ABG ngoto, "Eh, di mana ke sekolah sekarang? Aku di Denpasar loh, Ci. Kapan ke pulang kemarin? Aduh, anjir." ABG, ABG itu. Nawang anjir itu, ané belabar, ané nganyudang jelema. Oh, banjir tuh. Yén bo ané umur 30, 40, ngotoné pasti lén. Eh, iya nganten. Nah, tadi main mulai. Ah, nak modalan di pura pang dain. Oh, kuda lah panak. Ngoto petakoné. Yén suba umur 50 ke atas, lén takoné. Kuda asam uraté. Ané umur 70 jak ngoto. Kuda timpal nu idup. Yén suba ané umur 100 jak ngoto melengok kéné saling tolih kéné. Ah. Nyeh. Ah. Ngoto besik bisa 2 minggu. Makanya yang dini ada nak lingsir balik bisa ada kedék matakon ya. Belum di mana. Hei. Kéné. Awang-awang, Ci. Nak lingsir ngon ci gaé. Mun saja nak lingsir mau kedék matakon, bisa. Matakon engkén. Bu kedék. Kéné nak dudukan lingsir, apa kedék itu? Seduri malah kedék. Engkén. Sing dadi kéto aja nak lingsir. Mana engkén nak lingsir? Iya, lingsir-lingsir jani jak jaman pidan joh malianan joh kuat yang nih pidan. Adi bisa kéto. Coba takon lingsir-lingsir jaman pidan umurné kanti 109. Cang berpikir dadong cangé 111 umurné. Oh, nu idup? Bo mati. Pas umur mati itu 111. Begitu? Makanya kuat-kuat. Apa karena? Jur cang sing ngerti. Sing tawang cang né ranang lingsir-lingsir jaman pidan kuat-kuat. Mungkin karena sakti-sakti bisa ngeliat. Sing. Kenapa lingsir-lingsir jaman pidan kuat-kuat? Karena makanan jaman pidan serba katos-katos. Modelné? Jukut paku, biu kayu, biu batu, belimbing besi. Oh, ranang sidang-sidang. Iya, ané jani kenapa nuk-nuk? Karena makanannya semua mengandung obat. Contohnya? Bakso misi formalin, nasi. Beas misi plastik, buah misi pestisida, kopi misi racun Jessica. Apa Jessica? Tuh, kopi, racun kopi. Sianida no. Oh, oh. Tuni semengan pekak cang suud ngelih kopi keseksek, dadongan kopi kedengkek dadongan. Dong, dongan pekak kopi. Tapi jé dong cetik, sing kéto ya. Jé dong sing lidah, sing nyang pekak bisa ngasén, pekak ci lengeh, kopi kobos-kobos lagi dong dong. Terpaksa jé dadong obat penurun panas, Bodrex cemplung. Bodrex? Bodrex dong, Bodrex dong obat sakit sirah, sakit kepala, bin mana ya dadong sakit sirah, mara Bodrex ngurubat. Pas dadong cang sakit sirahné kadang ci nyak da. Minum obatné? Sing. Engkén? Cak-cak, boleh kan boleh templek nah gitu. Oh, patuh cara dadong cang jumah pidan kéto, Bo. Engkén? Engkén to, masuk angin to. Nah, nah, kauh laku kéto pasti masuk angin. Enak. Pada jani, jaman cerik-cerik jani kenapa bengkung-bengkung beler-beler? Apa réna? Makananné masih. Apa to? Mara beling susu kaléng. Lekad vitamin kaléng, bin lekad bubur kaléng, bo ngeliang-ngeliang biskuit kaléng, bo gedé ja keléng-keléng, bo. Sing kéto. Masaja to panak cangé yén jaman pidan iraga ngurin panak kan aluh. Aluh, inggih. Yén jaman pidan nu jaman iraga, yén pun anak ada. Bani, bani ngelawang nanang. Sing. Langsung nguntul kéné. Jaman jani kita pada saut ya. Inggih. Begelem pula sih bawa naik. Ci kéto, Ang. Ah, cang yén cang pidan inget cang nanang, cangé jam mémén, cangé makan malu. Wah, begini. Jan. Padahal ku pait sana sih. Terus kawan yakin bikin mémén itu. Oh, man, man, madukan dan bakso gedé ini madukan. Jan, jangan. Negak. Negak, langsung sih mani nguntul jauh, coba panaknya jadi kéto. Inggih. Amah, Pak. Degag-degag nak cenik jani. Degag-degag nak cenik jani. Oh, berarti yén man, pas, ira kena pas, boh. Boh. Dia jelema cicing boh. Carané? Iya, iya nak ngubuh cicing, jaman jani ngubuh cicing. Sun makan ya. Begitu. Sisanané terakhir bang cicing amah. Oh. Pasti ungkut. Ah, boh jani kan nak mabalik gumi ni. Inggih. Cicingé makerangkén, ané ngubuh malébang. Oh. Namelan cicing kan jelemané, cicingé gelem langsung ke dokter hewan, jelemané gelem meseret-seret. Yang kéto puruh. Cicing. Nah, kalau cang lah padé cuma. Inggih, padé. Lah cicing lelima. Oh. Dengan kilo ngamah ati sekali makan, pang telu ngamah cicingé, 1,5 kilo awai. Iya, bé pinang ngamah. Kalau urin bener padé dok itu kan. Pinang bang cicingé, wah, as buluné. Oh, bener, padé lengar. Pirang amah. Oh, berarti pinang penyakit nih. Iya, itu nak pahala jaman pidan. Nah, kalau yén ada kurenan galak, gampang carané. Inggih. Dipules kan ngerok. Oh. Kecuin bungutné. Nah, ya kéto. Kurenan cangé banyak. Oh, omongan kono. Bapak nenek sawang purnama ngigel, kéné ngigel, jumah lu berangkat malu ngigel. Uyut, Bu. Bedah bahasa peteng pas pules. Oh, gitu. Suruh ngayalapan. Kita kecuin, nah. Manis semangat mau ngomong sih. Mungkin, nah. Suka kena tulang. Sing ora, sing ada gitu ngajak anak lu. Kurenan adalah seorang wanita, wanita adalah seorang istri. Wis. Oh, karena cang demen, ya, bo, ibu-ibu liu mau balik cang demen. Tadi demen. Karena apa? Karena segala sesuatu mendapatkan sentuhan dari seorang wanita akan terasa indah. Berbeda. Berbeda. Contoh. Itu tuni negak. Ah, baru di ini belakangnya. Oh. Ada ibu-ibu, nih cang kadang godo saja gini itu. Kalau jedok beda, mau kenyang ibu tuh manis rasanya. Begitu. Sik semua bunyi kopi pahit saja nu. Koné manis. Cang lagi pahit tuh. Oh gitu. Karena wanita. Oh. Oh, makanya yén kurenan ci pasti ada karya ini semangat tuh. Wih, semangat. Beda rejang lagi ya. Wah, pasti tuh. Tuh umum tuh biar sing ada sulinggih nén ke pura rejang tuh wajib. Nyak ada makarya nyasing modalin di pelangkiran sih bisa ngerejang. Berarti bilahan aluh-aluh demen mulu rejang, ya? Tuh, ke Gunung Kulang mesti ganti buung nyakan. Kurenan cang gitu, Bu. Urin grup WA, kurenan cang grup PKK tuh ya ting, ting, ting. Baju cén anggo bijak. Tadi yang kuda ngerejang. Salon-salon cén, kaman-kaman cén. Ya, serasa kuningan baju jakaman semutan bungut. Kurenan cang gitu, Bu. Udah liun rejang, onyang pelajin. Oh, gitu? Rejang Renteng, Rejang Sari, Taman Sari, Taman Punggul, Taman Pule. Taman Perkema gitu, Ben. Mau bangkit gitu. Onyang pelajin. Tapi ané paling pro, apa nih, fenomenal tuh? Apa? Pas muruk Rejang Renteng. Anak tuh paling aluh. Oh, muruk Rejang Renteng. Pas kedeman pertama kali muruk nih. Oh. Ben manis semangat. Ipet. Tanjung saput ngelejak langsung igel. Tak. Lelo, lelo, lelo. Majalan ke pot, ngigel. Ke pohon ngigel. Sini, sini buka pintu. Ada sini buka pintu. Pas dia abang pintu bawah nih. Oh. Kadang cik buka pintu. Nggih. Langsung menjepot. Jahit. Buka malu pintu. Cuma pengorengan. Buung makan koné gara-gara kuren. Sida ngurukang kuren cangé. Enggak masalahnya tuh. Terorerarerero, jema pangorengané. Terorerarerero, jema abe pindangé. Terorerarerero, tekang kasih tulang. Kan orang buruk dong. Pas ngigel. Ngigel nih, pang tawang iki mapayas. Wih. Harus tampil beda, ajak PKK né lian. Kuren ciné selem to. Oh, selem denges gedé gitu. Wani tepuk cang bawa baju putih, makamen kuning cara rantasan tepuk. Kuren yang cang to. Jadi gitu, gitu. Apa? Iya harus tampil beda. Biarin jelek, yang penting sombong. Tawang ci, masanggul dua. Wih, tahu masanggul. Iya, dinasnya jak dibungut nih. Udah ngambil masuk. Kebaya baru, kebaya Prancis. Brokat Prancis. Sutra ATBM. Sandal tinggi, 15 senti. Sudah bertajo kan, kuren ci. Tas merek M. M. Molji. Cang masih tas kuren cang M masih merek. Apa? Menyilih. Ada nih kuangan. Apa? Kalung Yoda gitu lah. Hidup ya. Kalung Yoda cang Bugatti cang gun pilkada. Kuangan modal lo. Ya kudu sih, ci, ini kabidan ji 24.700, gadian ji dua ngasa. Jani ji selaé. Selaé? Selaé juta, cang iseng ke toko emas, ji selaé juta. Beliang. Apa beliang LPD semayah nih. Ini caranya? Kang demen ngadin kuren, terpaksa di Shopee order 350 gedé saja. 350? Oh. Ané yang mana bulan tepelung, boh. Ada cicak, ya nguntul mau jalan. Ingat. Mau kalung Yoda 350. Ih, tak ketok sebelah anak liwat. Om Swastiastu. Aduh, berarti jadi kuren cangé. Inggih. Yang kuren cangé sing kéné majalan. Inggih. Kéné majalan. Aduh, itu. Makaruan BH ukuran 34B. Oh, gitu. Nyonyoné 38A. Liwat Gunung Agung ini, Gunung Batu. Asal raga ada remaja ben mangku baru ngetesin kéné bengong mangku. Langsung komplain kuren cangé. Mangku basah kono. Kuren cié. Ah. Nak cewek, kuren cewek, itu maksudnya. Nyek, nyek, nyek. Apa? Nyek, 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 nyek. Nyek. Apa orang ini? Nyek. Tahu kan baunya udah kan banyak. Nyek, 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 nyek. Apa kan orang itu? Nyek, tahu nih. Ang, ang. Oh. Nyén ngalih bungut begini cara bekecot gitu. Ayo, nak, nak. Nah, kuren cangé EO maksudnya. Inggih, oh, kuren ci. EO. Hah? Kuren ci EO. Hah? Event organizer. Oh, EO kuren ci. Nah, kuren cangé EO, maksud? Oh, EO. Sing! Nying, nying. Oh, inting ci kuren ci. Nying, nying, nying. Oh, panak pikul. Nying, nying. Apa nying, nying? Nying, nying. Oh. Cicing. Orang cicing ini nyanyi nying. Oh, nah, kuren cangé EO maksudnya. Anak, anak dalam imah cangé. Ah. Nak imah nyaut cangé. Ah. Oh, itu. Gua mau, nak ya, um, minum ya, minum, nak orang jangan rengkeng. Ah. Ya, nak sayang, yang nak ya. Payas. Payas, cangé, nak beli aja, nak kalung nyoa. Kalung yoga. Oh, genitri, genitri, kalau yoga itu genitri. Oh, nama saya. Nying, nying, apa? Nying, nying. Yang ngajak urat, yang, oi. Hah? Yang nak sayang, yang ngajak yo. Sayang. Gua mau nak yo, kan minum yang jangan rengkeng, oi. Ya. Gua mau nak beli aja, ya, nak kalung nyoa. Lu nyoa. Halo, nyoa. Nyoa. Kan baunya. Apa sih? Halo, nyoa. Joda. Apa ya? Joda. Oh, ya. Apa, Bin? Saya kalau nyoa, halo, nyoa, biar jangan. Begitu. Ngelang, biar jangan. Gerang, masak. Sing, ngelang, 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 ngelang. Oh, gelang. Oh, lu mau. Kalung joda. Wah, hebat, gelang. Itu sayang yang ada, ya, pakai nawan. Magenep liang. Oh, kalau kalung nyoa, biar jangan, ngelang, biar jangan, muung, biar jangan. Jangan buang, liang. Oh, ini ci sayang aja. Bungut kalau orang sayang. Beliang, gelang beliang, buung, ini. Payu kan beliang, ya? Ci ngomong buung. Lah, kalau nyoa, biar jangan. Oh. Ngelang, biar jangan. Muung, biar jangan. Tapi buung. Payu. Muung, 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 muung. Bungkung. Dia ci aja ke ngoto. Cang besi ngerti, ci sing ngerti. Usan pom bensin dia biar tuung jatuh uyut. Yo. Nah, kan ngigel san ke Beraban malu. Bener. Dongos pemenangan cang pidan. 12 jam cang penebel ngigel di bung. Begitu. Mana tulung jep kamu, oh, motor di bagiannya. Cang duduk di belakang. Heeh. Helm bojog. Begitu. Sing bani buka helm. Ada sih. Yang helm buka kan bojog gitu. Kok harus gitu? Pegawai pom bensin tuh mau masker. Mau masker. Tawang cai gedot nak cungih, guys. Oh, pada ya? Pada cungih kini kena capek reuni becungih. Bener gitu. Ajak dua saling tolih kini. Mesti helm, mesti masker kini. Yo ngomong, ngih, ngih, ngih. Oh? Tawang, cungis, cungis, cungis. Sing, lengis, lengis, lengis. Lengis, lengis, lengis. Ngih, ngih, ngih. Wih, delik pakai wong becik no. Unyo, unyo. Wah, dadi rangda ya, unyo, unyo. Sing, kuda, kuda. Oh. Langsung bin masaut ya. Nggih. Pung, pung, pung. Menggambar ya, pung, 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 pung. Sing, pul, pul, pul. Wah, delik pakai wong becik muka masker. Wah, muanya nyi. Milu muka helm nyi, maknyo. Yé, maknyo. Yé, maknyo. Ajak né, ajak monén ning ngejek. Mara ci kalah ya iwakin bupati impal amah. Nah, ci menang ya iwakin bupati yang nelpon impal isi air. Wah, ya i pragina ngelah impal jelék mbok kéné, cacat mbok kéné, luung-luung impalné, luung jelék-jelék impalné. Nah, ngerti? Ya, itu aja mau ngomong. Ada iya raos, kaleng ibu, én makan memunyi, én makan ngeraos. Én makan memunyi. Eh, enak, enak. Mapan itu temen ya, anak. Inget ngeraos nak lingsir. Kéné raos nak lingsir. Inggih. Ayo, kita nyemanya. Hah? Inggih, ya. Mapan itu temen ya, anak. Hah? Inget ngeraos nak lingsir, eh? Inggih. Kéné raos nak lingsir, eh? Inggih. Ayo, kita nyemanya. Nak lingsir ijo nyat-nyat. Ayo, kita nyemanya. Ayo, kita cuma cadring sesaman tejana, apaan dari para jana utama juga ya ngaran. Ya. Jangan pernah melecehkan sesama manusia, karena semua manusia adalah makhluk yang utama. Ya, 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 ya. Pak Ut. Oh, bungut cuma baut. Eh, kalau bunyi gimana? Ayo, ya. Kita ya, cuma ya. Cadring sesaman tejana, apaan dari para jana utama juga ya ngaran. Ya, Pak Ut. Oh, patut sih, orang. Sing, Pak Ut, semua omong itu adalah benar. Patut. Ya, one seven. Apa tuh? Setuju. Wih, ci nawang gumi penebel, gumi pariwisata, yé, panas, sada, magenep ini tuh ngudiang puri gedé, tuh ngudiang one setuju, one seven, menengah. Ya, masa lu setuju adalah one seven. Sada unduk. Ceweknya. Sing. Belah bagi ayal iwak ilmu mati. Anak ni uang, nah ni jering, kalau ak ni betul. Maju nge, mayah utang marang bunuh. Tawa anjing, tawa anjing. Eh, tawa anjing. Nyén ya orang ngomong kéto. Nyén orang. Ya, jauh. Ya, jauh, ibu, ya, jauh. Di ngorang bedu jeg ilang cungih ci. Saja nih. Sing ada unduk bahasa Inggris setuju tuh sing one seven. Bahasa Inggris satu tuh. One. Bahasa Inggris setuju, ah? Seven. Ini? One seven. Setuju. Yah, ulu-ulu pojok cungih. Eh, bahasa Inggris setuju sing one seven. Apa? Agree. You have to say agree. Makanya ada persetujuan atau kesepakatan jual beli disebut dengan agreement. Iya, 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 iya. Jadi pesiar buat ini apa kadén ci? Iya, iya, iya. Agree. Ugly. Ugly itu jelék artinya. Lu, kamu agree. Lu nak jangan bunyi gimana? Oh, ugly. Agree. Yo, yo, ugly, ugly. Alalalala. Apa karuan buku nak kejokan orang sing orang er. Ya, orang sing kejokan. Benci apa tawang sing orang er ke sing bisa. Iya. Iya, orang sing bisa orang itu. Tapi bungut yang itu bungut spesial. Dija ada bungut-bungut spesial. Eh, sejelek-jelek bungut yang ini itu. Servis dalam ada bengkel motor ini servis bungut ini. Suaranya ya servis itu. Bu hilang knalpotnya hilang suara itu. Eh, sejelek-jelek bungut yang itu nak nuat luung bungut. Ya ada anu unduk. Iya ada luung bungut pin ada. Apa luung nih? Nyamah ya. Apa? Nyamah. Yang iya amah sih. Nah, ada sing amah ci. Sing, yo. Yo. Ya lawannya yo. Kecil lawan yo. Nyamah. Oh, ternyata genci musiat ya cing amah bungut di mensipa. Oh, kan bau nyenteng yo. Yo, enggak. Nyamah, nyelok itu. Amah. Sing, mel, mel, ah. Campah, nyamah. Campah, nyamah. Yo, sama impas. Saja munyi paling luung, mai. Lawan kan, Ki. Sebutkan nama-nama buah huruf depannya N alih dasar. Ah, gampang. Siapa dong? Alih. Nipis. Apa tuh? Jeruk nipis. Ah, sik. Nangka. Ah, wow. Naga. Ah, nu, nu, nu. Nu, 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 nu. Lu, kan, eh? Nu, nu, nu. Oh, ya, nu, nu, nu. Bang. Nyu, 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 nyu. Apa? Nyu, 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 nyu. Mana? Nyu, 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 nyu. Nyu, oh, nyu, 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 nyu. Oh, lucu juga nih. Ngelalin cara bulenan, Bu. Oh, Mat. Oh, Mat. Naga. Bo, bo naga. Bo, bo. Tepapat. Apa, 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 apa? Nanas, bo? Nanas. Apa, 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 apa? Nangka, bo. Nangka, bo. Temonto mana? Nyambu, nyambu, nyambu. N, A, nya, M, A. Lima, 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 lima. Temonto mula. N, nya. Si ada, Bin. Nangka berak. Berak nyambu. Nyuh tuh. Aduh, tuh. Lima, lima. Si ada. Jelek, ya. Mun kunci dua. Yang uang asal, yang. Huh? Opo? Aja, uang. Ya, coba. Nomek. Nyulen, nyumun, nyemantong, nyemantong, nyuwuk, nyuwung, nyilek, nyalak, nyeluling. Ada biji. Apa? Ada biji. Apa? Nyungit. Iya, Bu. Kok kan ngaku, ya? Kalau benar kan dibaca, ya, Bu. Lu aja bungut gimana? Nyeluling. Di zaman buah nyeluling. Nyeluling, ya, Bu. Ceroring apa nyeloling? Nyeloling mangga. Ada kita wangi, boy. Bener-bener banci. Cang bener-bener sebenarnya, nak cing nggak masalah sebenarnya. Apa masalahnya, eh? Men saja tuh, ada untuk setuju ku One Seven. Tuh, nggak masalah tuh, buah-buahan. Memang ini sih dan asukannya sih jak raman aja. Ngelang-ngelangi mau munyi nggak? Ulang yang nyenik aja yang kelih mone, asok yang ada raman cang. Sing ada unduk. Asok, oh. Iya, masuk. E A. Hah? Hah? Apa? Sing, cang. Ci. Asok, oh. Bener. E A. E A. E A. E A, E A. Asok, oh. Sekolahnya Gus Wiratto. E A, E A. Ai. Asok, oh. E A. A A. T K. Sing bisa orang T ya. Apa kan aja di TK? Wah, lu yang aja, Mak. Nggak mau maco yang aja, no. Maco. Kamu eling yang aja, no. Eling. Apnya yang aja, no. Hah? Apa tuh? Apnya. Apa tuh? Apnya, apnya. Masa sing awalnya apnya? Apnya A sampai nyet. Apnya A sampai Z, bungut cing nyet. Oh, magending aja nih. Bener. Memang sih bisa magending. Nyamah. Nyamah, Bin, nyamah. Coba. Lu yang main juara satu, lu mama eneng sombong, sing bisa. Tapi dinga, Cang. Oke. Gua ulang tahun Kota Gianyar ada lomba nyanyi. Mang Eo juara satu saja dong. Aja. Gua nih PKB. Ya, ya. Juara satu masuk. Juara satu. Gua nih ada ulang tahun TVRI. Ya. Juara satu masuk. Juara satu lo mama eneng. Aja. Di TVRI juara satu. Au. Wih, hebat tuh. Masa kuda peserta? Masa umur nak ulok sih. Juri ya? Ngomong. Mau balik? Ané ninga ta, Bang? Nyi, nyi. Nak setiap nak hari Sabtu, weh, nak main pelajaran buat ening, oh. Benar. Awak umat yang ajak dulu, weh. Iya. Amu, nak umat Asmara Jaya. Hah? Nya mana gitu? Guru. Guru kok kau. Umat Asmara Jaya. Oh, timpal ya ajak negak. Nying apa? Iya. Bobol, bungut. Bungut apa bobol? Hah? Keceplosan. Ini mana kau Mang Asmara Jaya bapak, Cil? Kepala sekolah, eh? Wali kelas, eh? Menyin madan Komang Asmara Jaya. Si madan Komang Asmara Jaya? Ada lu nadan kan bungut. Jangan kencing. Inggih. Kencing. Inggih. Enak. Mang Asmara Jaya, was ai liu nak ngorahang bagus hati Juna. Bungutné medon indah, kenyemné ngedegin basah, munyiné ngaé inguh, Mang Eko bagus. Bungut bekecot. Ngomong nyeng apa nih? Mekengkeng gini. Saya itu eneng yang coba ubahnya, rek, eneng yang. Ini sih, yang. Nah, ini, rek, nih. Ngalih ma onin aran, nyamé ngajudan hati. Oh, iya. Ternyata iya ngelah gending itu. Iya. Cang ada panak setiap semengan masuk ke Denpasar, uli jumah Tangguh Titi ngajak ke Denpasar, ba sing ada gaé supil kada tuh. Begitu. Ada panak, coba gendingan panak cang, kada cang sing cil lah lagi. Cil lah tuh. Au. Bedinga cang di tip di mobil, kan getok-getok cang, usak tip, ternyata bungut nih usak. Cang lah gending. Tapi apa cang gending tuh? Hah? Apa kali bos? Aruan 2 tahun cang gending tuh. Hanya apa? Asa banyu ah. Kan apal. Ih, alit-alit apal mah, bo viral. Nak dado kan apal cang lagu. Lagu tuh cang lagu semut. Ayo, ayo, nak engsap, nak engsap. Ayo, nak, ini apal yang. Pal. Ya, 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 ya. Nah. Oke. Nyén mula itu seken apal. Apal lah. Nah, ajak moné né mireng kan. Nyén seken itu apal eling cangé. Baca itu pes wajib ah. Oh, pes apa es tuh? Sing yo. Hah? Yo, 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 orang apal. Cang apal. Nyén mula seken itu apal eling cangé. Baca itu pes wajib ah. Oh, 2 juta dong mau beli es. Pes wajib ah es, jani baca itu. Cash. Ya, il, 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 il. Oh, cash kan cicil. Hah? Il, il, il. Il, il. Il, il. Oh. Oh, deal. Deal, deal, deal. Il. Nyonyi. Oh, halo. Hah? Sing, yo, il, il. Nyonyi. Oh, halo. Hah? Apa maksudnya? Il, il, il. Nyonyi. Apa? Halo. Kan dia bungut sih gitu dong. Sing, il. Nyonyi. Apa tuh? Oke. Nyanyi. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Nyanyi, nyanyi sing manpis. No. Aduh, ya. Banyak lebih meyakin itu mantus wanita nyanyi. Nyanyi. Ayo, nyanyi. Nyanyi. Si juri dah. Oke, siap. Nyanyi. Ah, yo, yo. Yo, mau bener. Pang lebih yakin mantus wanita nyanyi. Nyanyi, nyanyi. Nyanyi. Oh, janji. Iya. Cang nyanyi, nyanyi, baru kalau orang buit, buit gitu. Mau nyanyi, nah, aja kan dibuit kena. Oke, 2 juta nah. Nah, lo. Ibu mau janji tuh di depan masyarakat tuh. Nah. Jadi nguluk-nguluk. Nah. 2 juta tuh sing mampis. Nah, nah, aman. Menyanyi di masyarakat di Ubung, di Kupang, sing oto. Ya. Udah lah. Di Ubung, Kupang. Oh, Ubung Kumang. Apa Ubung Kumang? Kupang. Ubung Kumang. Kupang. Kupang. Ubung Kumang. Terus 2 juta. Jadi mah 2 juta pokoknya nah. Si sering mau nah. Takutnya mau ngilang ibu nah. Nyali hema onin taman, nyamenganyu tantain. Ale semad. Si nepuk nak cungih kedék. Iya. Itu punya nak biasa kedék. Ini. Salah, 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 salah. Tadi salah. Salah, salah. Ale hema onin taman, nyamenganyu tantain. Ale semadon. Salah. Kok benar, Kang? Mulai, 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 mau, mulai, mau. Ale se. Alah, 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 salah, salah, salah. Ale hema onin taman, nyamenganyu tantain. Aye sema on intalan, anyam e anyu an an. Cungi. Yé, imut ni minut cungi. Bener-bener, baca ya. Imut nyungi, oke, mau bener-bener, baca ya. Sajan, men bisa, nih jadi nak ada karya. Pesan-pesan jadi Indonesia ya, Ci. Iya, Jo. Ini nginget-nginget. Nggih. Nggak main iya deh, Mas. Pokoknya sani kayak jadi Indonesia. Oh. Nama yang di kapal begitu. Gitu langsung mulai ngap, Kang Wang, salam untuk keluarga jumah. Yang penting labda karya, suba ada perwakilan mulih. Yang penting sukses labda karya. Mari kita saling isi dan saling isi. Yo, saling dukung dan saling junjung. Astungkara, Ubung bisa tetap menjadi masyarakat yang paling itu. Ya, betul. Ayo. Hujan. Ya. Nek yang memberi sambutan kepada masyarakat yang ada di sini, karena sudah hampir 4 bulan, mempersiapkan. Banyak persiapan karya. Pangsekan, pangsekan. Ya, ya, pangsekan. Oke, mapinawak titiang ida dané, semeton titiang. Salah. Salah. Om Swastiastu, ida dané krama titiang sareng sami. Nasional, nasional. Para hadirin yang berbahagia. Salah. Mulih ngaji mau. Bocah kalah, mulih bener ini. Rumah kan salah milih. Ini bahasa Inggris apa, Cang? Cang milih. Ladies and gentlemen. Pelih ngap. Pelih, pelih. Pelih. Ini. Anak ini, anak ini. Anak ini. Cunge udah cicangnya. Selanjutnya, sambutan dari Dané Jero Bendésa yang akan dibacakan oleh perwakilan Bondres Polali, Bapak Profesor Doktor Doktor Insinyur I Komang Eo. Landangan mati. Berikanlah aplaus yang sangat meriah. Aja. Apa? Surplus apa? Aplaus. Tepuk tangan. Ya, anyo. Anyo, anyo. Anyo, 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 nak presiden Indonesia. Ya, ya, anyo. Anyo, anyo. Baik. Ya, lagu kena ina yang sangat banget jahat wangiang yang. Serius. Nyo, ya, ya. Sedurung yang membaca sambutan niki yang aturang pangastungkara dumun. Sesuatu. Yang matan si cunge no. Swastiastu apa sesuatu cunge matan. Oke, bawa yang Om Swastiastu. Om Swastiastu. Titiang ngaturang suksma banget majeng ring ida dané makasami, sané banget dahat suciang titiang. Yang tiang hormati Bapak Tua dan Ibu Tua. Eh, bekecot. Ya. Dija ada bapak dua, ibu dua, bapak-bapak, ibu-ibu. Betul, dua mesti tuh. Udah sebutin Om Santi tiga kali, Om. Yang titiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, wargi titiang sareng sami, krama adat titiang sané dahat kusumayang titiang. Rasa ngayu bagia titiang ngangganin prajuru makasami ngaturang pangayu bagia, duaning sampun prasida labda karya antar sidaning don yadnya duéné riki pamekas ring Kahyangan Agung. Ya, ya. Taler titiang nglungsur geng pangampura menawi salami titiang ngénter parikrama puniki wénten sané manten manut ring arsa ring kayun malarapan antuk sesolahan Bondres Bolali kasarengin Kak Petruk lan Blauk, titiang ngaturang geng pangampura anggén titiang panyelimbur manah. Sapisan mijebos ring ungkur pacang kaundi satu buah hadiah door prize persembahan dari semeton saking paguyuban kapal pesiar berupa satu unit sepeda motor Yamaha NMAX dalam bentuk brosur. Tekan ya nak ninga brosur bae. Sekian dan terima kasih, nyuk nyemo. Apa nyuk nyemo? Suksma. Cang lah timpal cewek mah. Hah? Ajak cang aja aja nih. Oh, cang ini? Ah, timpal cewek jegég saja. Oh, pasti sing nawang timpal tuh. Eh, main, main, barang. Pidan cang man selingkuh ja iya. Hah? Jadi bu sekan-sekan madunangan. Ya nu lah panak mah, ya nu lah panak. Ya. Ya, ya, Om. Ayo. Jadi, saat, saat, nah. Oh, timpal cewek. Nah, nah, ini mau yang ini, yang ini, yang kamu. Nah, nah, nah. Eh. Apa eh? Ini, oh, ini, oh, ngajak timpal cewek main. Benar. Ini mau yang ini kan ngalih yo kamu. Mana yo? Eh. Ini eh. Yang yo ngajak timpal cewek main. Timpal cewek. Yo mau yang ngalih yo kamu. Eh. Gé. Yo, yo. Eh. Bungut ni kejoan maklum nah, eh. Gé. Mula harus lengkap, luh muani Pak harus ada. Ah, harus gendingan ya. Oke. Sayang, jegég ati beli ngelah tunangan. Orahang beli, sing sekedar aos kutang-kutang. Sayang, ada ke rasa nyesel ngelahang beli anggon tunangan, modal beliné kuangan. Kéto né rasa yang beli ngenahang anak luh buka adi. Kidemang muan adiné, kedatang gingsul adiné, kanti sepanan ngucapin. Anak lén payu makatang. Sayang. Sayang. Ingat, tak sing kok yang impaknya. Nih. Nih, di pacan juga kan? Nih. Yang. Eh? Patut jak metet. Eh, bang yang ini bunguté bedik apa ya? Eh, bang yang ini suara bedik apa ya? Oh, penimpal. Hah? Penimpal. Udah, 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 Pak, Pak, sih, Pak, Pak. Cogroh, cogroh bungut cibi. Lo, main? Eh, penimpal kan semua? Ya, penimpal. Wih, ini mari timpal lengkap. Iya. Saling melengkapi. Maksudnya? Ini cunguh lebihan, ini bungut kuangan. Ya, ya. Hah? Ya. Suara kuangan. Dikit, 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 dikit. Ini bungut lebihan. Eh, cunguh lebihan. Cunguh lebihan, eh. Bungut kuangan. Mencang. Kuangan suara. Nying lah. Oh, mana ini berdua ini tetap menjadi grup PBB. Apa tuh? Artinya? Persatuan Bungut Benyah. Eh, jangan gitu, anjir. Ayo, ngoyong. Anjir. Sok imut aja jejak. Iya. Udah, udah, ini, ini, jadul. Eh, tunangannya. Iya. Pacarnya aku nih kayak nggak tahu kali, Mas. Nih, nih, nih. Aku udah dapat Om Icul udah 3 bulan, Ci. Ada, ada tegah nih. Iya, ini kan kalau ada, aduh, Kiki Saputra. Wih. Bareng Kiki Saputra. Bareng ajak di SMP Widya Dharma Ubud nih, Widya. Oh, gitu. Kelas 7 bareng, yuk ekstra sepak bola di kiper. Ya. Kiper ngawak. Iya, Pak Komang. Jadi Pak Komang. Kalian Pak Kaseh di Bidrun. Eh, eh, Pak Komang. Pak Komang. No, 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 no. Sang Belauk kan? Ah. Iya kan aja di SMP 1 Tegalalang, kan? Benar, ingat. Begitu masuk di Kokar. Benar. Ingat? Ingat. Oh, bekel 5 kali. Wah. Begitu mana nih, Cio bekel 5 kali. Silakan, Di. Jin traktir bakso. Waduh. Ingat? Ingat. Ah, beli bakso jadi 5 kali, pentol dua. Ah. Dong besik. Benar. Bagi dua, begitu bang, bonus ya dagangnya besik. Besik. Bagi dua. Ah. Besik, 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 ulung. Ah. Kan Ci makelah jak ulung, eh. Oh, nih, yo. Yé, sekap. 1 tahun yang lalu mau kerudukan apa kan? Kalah. Sabar. Eh, bang lain mau ngomong, eh. Woi, lain mau ngomong. Ente, ente. Lain mau ngomong. Maju, eh. Nak mayah utang mana dulu? Mayah utang udah mesti lapis sama. Bungut sih. Ale, ale, ale. Cen. Eh, maksudnya ale engkén? Saya. Tanya dong. Ya. Iya. Ya. Iya. Iya. Yang. Yang engkén? Yang guru. Yang. Kenapa, Wi? Kok kamu tangannya Nelja nggak bilang-bilang sama aku? Ay, Mang Nelja nggak amat bilang, sok imut. Kan lima ini Mang Nelja loh. Ah. Eh, blau. Engkén. Bungutnya Mang Nelja. Bikin si Nelja sih. Kamu kok nggak bilang-bilang ke sini? Kamu nak bilang kalau kamu, apa sih? Kandung kau apa? Eh, apa masalahnya, yo? Apa masalahnya? Ci tersinggung. Hah? Nah, iya, ngerayu. Apa masalah apa? Banyak aja ngerayu, Cik, namanya, yo. Demen. Sekarang, Cik, namanya, yo. Demen. Alih, yo. Oke, makasih. Nah. Lu ipal aja yang anu yo, alih, alih, alih. Oh, be. Lu, lu. Maksud sih? Dia nggak yo, kalau demen aja yo. Demen. Silahkan, saya mengizinkan. Oke. Nah. Makasih, Mang. Eh, sama-sama. Ya, lu ipal aja yang yo, alih, yo. Alih, alih. Bungut ci dempet saja benar bebenyah latik. Apa kena ci ngomong jak cang? Nah, apa? Ada masalah apa ci jak cang? Nah, masalah apa? Ci ada hubungan apa jak yo? Enggak, hubung. Kamu bilang hubung, eh. Yén delod mara yan Srikandi lah gendinge. Apa? Karadan, karadan. Halakan, halakan. Apa halakan? Besi kan yang halakan. Kamu ada pernah berhubungan apa sama dia? Ada, ada, ada. Hah? Apa sih yang kamu banggakan dari orang yang bungutnya cungih ini? Aduh, enggak, enggak, enggak. Apa? Betul kali. Oh, nah, kan ada sesuatu. Apa kayaknya? Nah, ada sesuatu. Maksudnya apa, kayak aku kayak gitu? Hah? Bilang aja kayak nggak bisa move on aja aku. On, on yang IWA lah. On yang IWA. Arti, on. Move on. Bangkit dari keterpurukan. Move on. Apa? Bangkit, bangun. Bangkit. Benar. Untuk apa saya itu bangkit kepada orang yang tidak pantas diperjuangkan? Oh. Oh, ternyata beli tiang pedeman aja ada yang diangan. Eh? Yo, yo, sing aen, noleh engken perjuangan kali pican ngajak yo kan di nawa. Oke, beli nak ngeling. Eh, ngentut. Engken perjuangan pican. Aman ngeling mata kursi ini ujang bungut maksudnya. Saya nak mau bungut ya, jamat, iya, iya, makanya kan bungut ya, lah. Akhirnya mengalir, ya, bungut. Asal bungut. Engken. Itu perjuangan ngajak yo. Yo, kan sing aen noleh, engken penghormatan pican ngajak yo. Bensin, engken, Bang. Ayo ngeling. Ayo, jangan cemburu ini. Aduh. Makin ring beli. Yola. Yo, aji ngejang perasaan ini lah. Nek aji, aji bukan permainan anak-anak, nek anak ngejang aji mempermainkan selamanya. Jadi orang apa, Ustaz? Sing awak, jangan. Orang yang permainan anak-anak gitu, kan? Bes kéto effort aja yang ajak wi peteng lemah yang ngurus wi, engkén effort wi ajak yang. Nah, nah. Maksudnya engkén? Bes moto masih perjuangan yang ajak wi, wi engkén. Oh ya malu. Nyi ngomong perjuangan. Ikuan tepuknya nyi, oh, ngajak mobil ngajak nak mau nilai, kan? Yang mobil nyi ngajak motor, mau udah nak mau kebosan. Engkén dulu kan. Ada misi hujan, misi kebos. Awalnya hujan, sing kebos ya, tuh. Apa kita, engkén? Itu perjuangan yang ngajak nyi, nyi, oh, lali ngajak nak lén, ijo nyi. Hah? Nyén melali jak nak lén. Nyi? Toleh di mobil tuh bapak tuh nama. Mbak telepon ke bapaknya. Halo, Pak, EN. Wah, cungkil bapaknya. Cungkil bapaknya milu. Milu. Keke bapaknya. Halo, Pak, EN. Ilo, ilo, pesu ngalih ngajak nak lén. Apa gitu? Hujan. Bapak nyén gitu nah, ah? Wah, nyi bak awak jangan. Sing. Nyén. Pak Kobra. Ya Allah. Semenjak nyi, oh. Semenjak nyi, oh, ngalen cang melali ngajak nak muani lénan. Itu cang tuh ngelah prinsip hidup. Engkén. Engkén tuh. Hidup cangé ibaratkan cara lampu merah. Lampu merah tuh. Ya, hidup cangé cara lampu hijau. Engkén. Saya itu pernah ada untuk dia, tapi dia itu memilih pergi tanpa alasan. Hai. Oh, saja ngantos lampu hijau. Orang dah, jangan tekan demen-demen orang, Pak Ibu, nah. Dong, ini apa, oh? Orang, nah. Ada cara mau balik FTV, jangan. Ya. Iya. Kalau aku cinta kamu, apa bahasa Inggrisnya? I love you. I love you too. Plir, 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 plir. Eh, nyén ngajak tukang keyboard? Hah? Plir? Ah, ini kan ada. Dua main. Dua. Batisnya nggak aku. Masih batis. Lima. Oh, lima. Begitu, I love you, begitu? Aku cinta kamu berarti bahasa Inggrisnya I love you. I love you. Aku rindu kamu. Ewit. I miss you. I miss you too, sayang. Oh, anjir. Nah, coba. Jadi yang mau sekat demen orang, nah. Coba, kalau aku sayang kamu, lupa. Nyengok. Sekan, sekan lah matakon. Yang mau kecewa. Ada gitu? Iya, itu yang jelek. Yang penting yang kamu punya harga diri. Jadi, oh, awalnya orang yang sempurna, silakan. Kamu akan kehilangan orang yang terbaik. Apa kamu bilang? Joh, nyi. Apa kamu bilang? Joh, nyi, sok imut, sok rahangnya. Joh, nyi, joh. Kasar, sing, sing. Ini, nyi, joh, nyi, nyi. Apa? Nyi, neng. Jijik gitu dah, nyi. Cang jeg bengong nepuk ajak dua ni jeg belengeh no. Belengeh, kan? Bencong lan cungih. Belengeh, bencong lan cungih. Nah, apa sebenarnya judul karya nenek? Mempertemukan antara dua dimensi yang berbeda. Launching ngawang-ngawang. Yang kanti né bersatu luar biasa. Ada gitu? Nganten lah panak. Apa? Bencong misi cungih. Bencong cungih. Ini. Ya, masih itu. Ini mamuk lu mau nyunyuk. Oh. Bapak ini teko, selesai. Saya mau langsung ketawa, Bang. Iya. Nyunyuk, nyanyang, nyunyuk, nyanyang, nyuek. Ulang, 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 nyunyuk. Iya. Ya, nak rame, nak luno, nak bencang, bencong. Seorang wanita itu nak membutuhkan perasaan, pasti, nak, ya. Emang kayak kan? Nah, marah, nak wani. Ngomong bunyi. Rejani. Sing, ya. Udah satu D, ah. Aduh, lunek, nah. Nah, gegian masih, nah, masih. Sini kok rasanya, aja nak, kan, rasanya. Cek hidup di cerus saudagar kacang hidup nih. Engken. Oh, nguyut. Kacang, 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 kacang. Malah kata banyak kacang. Ayo, ini, kok yang, yo, nggak, itu, saya. Anyang, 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 anyang. Apa anyang? Anyang. Kacang, ayo, malu. Kacang, kacang, kacang. Kacang. Yo, nyebutnya ini. Anyang, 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 anyang. Ci mulu biasa gitu, asal benepuk cewek, ci ngaduk-ngaduk, be, ci. Eh, lang-lang, Mak, cek. Aja, cak sedang luung merayu. Ini, nih. Itu kan. Baru di belakang kan tukang kopi cewek-cewek, milu be, ci ngaduk-ngaduk. Sing, oh, sing, ngaduk-ngaduk, cewek. Weh! Ngomong, ci, awak ngomong. Aduh, aduh. Oh, ayo. Sing. Yang orang ya, yang sing. Ada apa sih? Aduh, aduh. Nah, Jok bungut. Mana ada kija? Heeh, jok. Mulih dong di Cina. Ya. Klepot bungut deh. Mana ada jok? Sing ada kija. Mulih bénjang ah. Bénjang. Ada yang suara. Udah, Bu. Maju nggak? Mayau ah, mana mundur? Eh, anu ada. Caca. Ayo, tapi luwung panitia ini. Iya. Mara nyedak, mara nyedak, oh, langsung kan nyedak, langsung ke Bang Pop Mie. Iya. Panitia sangat luar biasa. Panitia dia mah Pop Mie, Adi. Iya, iya. Panitia nih. Pila-pila panitia nih sih. Curang, gini nak konyang, oke, panitia, Pak. Bu, Bu, Adi iya kan Bang Pop Mie, kayaknya. Iya, maunya nasi kotak. Pilih kasih nih, pilih kasih. Timpalé sing maan, kéngkén, raga koordinator nih, raga nak malu cucuan. Kéngkén maksud tuh. Sing, oh. Onyang main kem sing ada. Sing, sing, sing. Kopi. Ayan, sing. Ya, ya, mau, oh, ya, langsung ke Bang Pop Mie, ya. Sing mana? Apa? Pop Mie. Pop Mie ada, ada. Nasi kotak, nasi kotak ada. Sing, oh, oh, mie, oh, ada mie. Kéngkén, ada kéngkén. Oh, ah, mantap banget, anjing. Kopi ada, kopi. Eh, dong, awak matanjungan, belah taluhnya. Iya. Pop Mie. Ini banyak. Ya, ya, ya. Lalu, mati nawang yang, Sao. Dong, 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 dong. Belikanlah. Dong. Apa? Dong, dong. Beli dong, dong, dong. Hah? Dong, dong. Lalu mati nawana anak viral. Ane cek. Masa sing awak ini? Sing, sing. Nih yo, nih yo, nih yo. Memang, lalu mati nawana yang viral. Nih yo, nih yo. Si Pak Yan nelpon. Si Gundan nelpon Pak Yan. Sing keto. Si Panan nelponin. Eh, bujek. Gitu. Bungut reject. Bujek. Bujek. Eh, bujek. Tuh, ibi, dia lagi di mata keblok tuh bungutnya. Ih, sekan? Oh, Bapak di mana? Bapak? Oh, mama sesep, ah? Eh, datu bungut dia. Hah? Datu. Cik, gila deh. Kan, ya? Yang pesannya, ya. Iya nih. Oh, Bapak. Adi kita tadi? Sempat luar biasa. Terus? Ibi. Lampu mati. Terus? Mobil wis suwung. Benar. Jalan wis sepi. Hah? Buat tinggal nyesek bungut. Begitu? Terus? Ini bisa, Bu? Tak bungut ya, ya. Adi sesek, kan? Lok orang, ah. Engké, ya? Engké. Lok. Beli mula nyama belok, oh. Yang beli al nyesek bungut yang, bibih beli, oh, ajak bibih yang, oh, harus hakap. Hah? Sengitang. Ada sengitang? Bungut yang bawa. Engké, engké. Engké, engké. Ubah yang naik. Nah, ubah yang naik, yang nyesek bungut ya. Engké. Taruh bungut rumah, ye. Engké, engké. Engké. Ingat, ingat, ya. Eh, Bi, bungut nih, jangan selep-selep, oh. Eh. Mau keluar nyanyi. Eh, tak bilang sama ayangnya. Ya, iya. Baru jadian. Iya. Tuh, keong. Dia udah tuh keong. Eong ya. Wayah. Apa nih? Slong. Eh, kayak ngapain? Kayak deket-deket aku, anjir. Anjir, anjir. Eh, oh, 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 eh. Oh, oh, oh. Cara ngomong apa sih? Oh, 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 oh. Ayo, blau, oh, oh, oh. Ayo, sing, oh, oh. Eh, nah, ya, coba, oh, anjing, oh, yang, eh. Oh, oh. Ah, nah, ayo, blau. Oh, oh. Oh. Ya, oh, oh, eh. Apa ya? Bla, bla. Bla, bla. Bla, bla. Oh, bla, bla. Bla, bla. Oh, ya, bla, bla. Nih, nih, nih. Bang Ida ngomong normal, Bang. Timpal. Nah, ini jangan nih. Kalau pakung, jangan. Apa pakung cungih masa non? Iya, cungih. Oh, lantaran sibak tuh. Eh, eh, maum, maum. Apa maum? Apa ya maum? Maum, maum. Eh, main. Ajak maum, ah, ngerek ajak yo. Ah, ajak lamat kan. Loh, siapa yang Eh, siapa? Ini, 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 ini. Ya. Mana, yuk? Yuk. Cintaku kepelak, kepelak. Nama apa? Bener, Cing, sudah benar. Kelepak, kelepak, kepelak, kepelak. Oh, mohon perhatian Bapak Ibu sareng sami, para pangina bonda sedang melinggih. Nggih. Duaning titiang pacang nedunang Ida Betara Hyang Guru. Nggih, terus, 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 terus. Melinggih, melinggih sareng sami. Tabuh gegilak, tabuh gegilak, sami tabuh gegilak. Giring, giring. Majalan ja majalan, melahang ja melahang. Kaleng subeti. Ayo, bareng-bareng aja, ya. Hidup di gumi. Ayo, sabar. Cingakin ja cingakin. Banjar Ubung sampun nyarengin. Becik Pétruk memargi ke dalam puri. Ya, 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 ya. Bang, bang. Oh? Eh, wait, hey. Eh, kenapa nggak? Ayo lu. Nyet, nyet. Padahal né patuh untuk bungutné ya, né solem. Bunyiné né patuh untuk bungut. Eh, ini, ini, yang udah mati, maro. Ya, sangat, ya. Aduh, sing orang mati. Oh, maro. Orang, iya, tirta yatra ke dalam puri itu. Sing, né ya, orang mati, maro, orang mati, né. Wah, aduh, kacau. Ini foto keluarga, ya. Beli malu layon ini foto keluarga. Tuh, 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 HP tuh, HP tuh. Jadi, ini foto keluarga. Foto pengharap, mriki, mriki. Nggih. Nggih, cucu-cucunya, oh, nyembah. Ah, saya macam mau petik, napa, napa, nggih, mriki, cucu, nggih. Nyembah, nyembah, niki cucu, niki operasi, nggih, saudara. Nggih, terus. Saudara, ragané berangkat menék Lembu Airline. Nah, langsung nyanyi ang, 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 rai, beli seni ang sira. Terus, terus, cucu-cucu sareng sami nyembah mangkin. Aduh, nyembah. Sabar, Kak. Nyembah. Mendap malu nah. Asik. Asik dulu. Ayo, jok. Hanya cang ini, yang, yang, ini, oh, si ngilang bungut kéné mah. Cai jelo melekat sing beres. Eh, bangsat nih. Weh. Berani sih ngomong ke natu orang bangsat deh. Sing angkat yang aja-aja. Nah, pincang ngomong kéto ngelekek cai ngorang. Hah? Yang cai ngorang bangsat, cai bani cai itulah hidup. Nasi di beten, batu di ditu. Oh, berarti yuyu, oh, berarti yuyu, oh. Yuyu, yuyu, oh, yuyu. Au. Aduh, sing yuyu ni, nasi beten. Né betulah hidup, Kak. Tuh, lambihan di beten, bungut ni kayak gitu. Yo, sing itu maksudnya, Kak. Oke, oke. Baru orang Bali hidup. Ah. Baru pesu. Nah, uling Bali nih, uling Bali, udah, uling, kadang uling Bandung, udah, orang. Wow. Ci, ngau, au, wow, berarti ci mengangkat harkat martabat ci, teman. Truk, ayo, truk. Betruk, metruk. Eh, Petra, Petruk. Ci kondén lekad ngajak mémén, ci nah, né bolek, bo dadi pergino. Né, sing awak, ya, sing awak. Oréng. Wéh, apa lalu nah? Oréng. Né ngubuh iuk bisa. Oh, iya. Oréng. Né, né ngubuh. Ci ngawag, ngawag, ci ngomong né ngubuh iuk. Ci kondén lekad jak mémén, ci pekak Petruk bo ngigel, cang kulit pertama, mémén ci to cang mitrain pidan. Eh, mangku, cai. Oh, mangku. Jani sing mangku yén di pura nglénéng mara mangku yén jani sengak kadang. Bedakanlah antara tempat dan posisi sebagai apa kita. Jangan semua dicampur aduk. Yén di panggung Petruk, yén di rong telu leluhur. Wéh, pergi nonyang bangsat. Belum cacang ngomong mesti rong telu. Nah, iya. Ah, terus wali ajak impal yang ajak di belau, ajak di sengap, ajak di sakit. Terus ulin-ulin yang mati, sakit tengah. Ai, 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 ai. Eh, eh, nyengok. Bungut ci cara bulé, kan, Bang, bilang lali. Eh, eh, jujur nggak lah. Yang malu di belakang. Oh, iya. Ajak yo, yang, ya. Oh, oh. Sakit, sakit, ya. Oh. Ngalih jajo wak abet itu. Eh, kan? 5 menit. Ada bisa gitu? Sesek aja. Sing nawang. Oleh, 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 oleh. Kuda umur Kak Petruk ke ngomong, cai. Oh. Cai, sidang, idang, kita ibi aja cang igel, kacang, wai, mama. Ada bisa. Ada bisa, ada, kan? Ke lapangan futsal, bae melino. Mapurwodadi. Mama. Umurnya kuda ya ni? Nyebut 87. 87, ci umur ci selaé. Wéh, i Puan ajaknya yo minum. Eh, i Puan ajaknya yo minum bir. Ah. Sing em buka bir, eh. Terus? Pasal yang nyilih mungut ya. Ah, menyengit. Eh. Bungut ya, bukan. Bungut asal, bungut. Tidak mau mundur, ci. Nikanga ring generasi, generasi. Halo, wis, hari ini mah amat panas. 20 jengis. Lengek di penangkupan sampah, eh. Aduh. Mungkin mau punya. Ah, tawang mundur. Menyerah, menyerah. Menyerah, menyerah. Wéh, nak buyun tau ya. Nak buyun, nak buyun. Mémé. Kalau sedot mulai 20 Bang Idang. Ingat. Yén masih at ini, satu minggu lah, oleh. Ya. Yén kaé. Ngomong betul, Cai. Tadi ngomong naé bukan? Lu ngawag ci ngomong. Ci mara pregina ibi, ci. Ah, mungkin ci hébat ci nyebut nama buah-buahan magenep. Sing ada saktian kén Kak Petruk. Bener. Lintas generasi berbagai karya uli nak beling nganten matelu bulanan kanti upacara nyidang. Niki nyidang masikat gigi sambil mesuir. Ada gitu? Gigi ini palsu bilang. Yang ada yang bacaku. Ayo, yang ada bacaku. Aku nampa. Baca aja kayaknya. Ada yang bacaku aman melester gigi nih. Ini lalu kriat-kriat tuh. Jangan. Iya, paling mirip ngajak odol. Ada kena? Mesti, mesti. Kadang-kadang selatnya, ada. Sing sikat gigi yang mana? Sulit mau cacak. Amin, ulit mah, nak ngono, eh, no. Apa yang ngana ngono? Ya, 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 ya. Ulit. Hoden. Oh, tadi, hoden. Ya, coba orang gedung, orang bangsat gitu, coba. Ah? Bangsat. Bang. Dah, jauh dong orang gedung. Si bani orang. Bang, bang, nah, sini dong. Oh. Sing, Pak, sing ada sing dadi nyén bani ngorang gitu. Oh. Nah, identitas tuh pang sing ngaut kelorang. Bener dong, ah. Yén bo ngalih Petruk, berarti itu ciri khasné. Ya. Bangsat, Ci, jangan kata bangsat dilihat, tapi bagaimana Petruk mengabdi pada seni. Nah. Yén bo ngalih Mang Eok, ini hitung ini jangan dilihat jeleknya. Hah? Nak mula jelek. Kalau ngalih sengap, hah? Inilah seorang sengap. Ah, jangan melihat alahnya. Nah. Lihat dari alah. Nah. Orang pas. Orang pas. Masih iya ajak kampanye gitu. Mati gagal. Mati gagal. Nah, jadi kéné nah. Nah. Karya bo nyidang mamargi semua generasi. Tapi ini masalah nih. Lo titip benih ajak. Nggih. Ah, ampura, nah, jangan benih marang wong bumi. Nah, nah. Oh, nah. Ya, ya. Nah, anu mecando. Mecando nyén, nah, nah, belang-belang, nggih. So, nyén, benih, saya keliwat nyén munyi jangan maro. Dok, benih, nah. Biasa ulin kedituan nih, Kak. Nggih, Kak. Bener, kadang kan sing munyi. Yo, udah beli dong. Nah, saya juga itu beli. Ci, legu, Ci. Engkén. Emang legu? Engkén. Munyi cepok gitu namplak. Ya, gitu beli. Jani iraga ngayahné beberapa tiga generasi. Seger. Satu generasi ané jani, Ci ajak Saplir, ngajak Cang, ngajak Belauk, generasi baru. Ajak Kiki, ané tuan iraga, Mang Badung. Bener. Generasi bo umur 50 lebih. Ané generasi tua lantas legend, ada Kak Petruk. Jani tiga generasi ini satmaka iraga cara di Bali kéngkén. Ketiga unsur antara prajuru, krama dengan panitia harus berbaur menjadi satu, mewujudkan yadnya yang luar biasa. Nah, betul nih, Ale. Mun jani suba ngaturang suksma masih kén semeton-semeton ané di kapal pesiar. Lanjut. Yang né melaspas di kapal pesiar, oh. Kak kirim cang neked di kapal kén. Liwat nganginang di Panglan. Ditu nyén sepiar bebungut kayonyo. Sing ada unduk. Ané di kapal, pelih ancang tuh nyama di kapal tuh. Iya. Betara Hyang Guru ada apa? Aduh gitu. Anak ada pelinggih. Betara Hyang Guru. Lu dagang calon pelinggih tuh. Kapal lén tuh. Buat tuh sekenang ngomong ah. Apa nang hidup-hidup lah. Kamu sehat. Ah, duk, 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 apa, apa, apa? Duk, duk, apa, apa? Apa? Berarti Ahok. Ah, menjengit, ah, menjengit, ah. Jani kanggoang mula-mula. Nah. Paman ngibur kén semeton sareng sami ngaturang parama suksma. Mawangun yadnya sangkaning manah subakti, titiang prasida niki nagingin ayah-ayah puniki wantah anggén marapan antuk bakti gumanti sida negepin yadnya. Kirang langkung, titiang saking Bolale, Bondres, Lalung Legot, kasarengin Blauk lan Petruk, nglungsur geng pangampura, mapamit marapan antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Ayo, Pak Pragat, ya. Ngajeng malu. Ya.